Imbila indlovu ngencasa ndanga kodwa intonganyana sibibhinqa ngayo mna. Ba neyasola umsila ayinawusindi. Andinalo nyawo intonganyana inkomo zakho thenga ekhaya ngifuna iqale kwayo ngensonyawo. Ethule indlela emaweni. Noba kuthethwe ezini kodwa intloni zifikile intonganyaniso. Nokusikela ungakhangeliwe linazo. Udela intloni kwaliwa libonayo yeyi. Hayi noba zikhona phila. Hayi uyancasanisa la nyama uyancasanisa. Kodwa ane usasilapha nje nentonganyaniso intombazane ngathi yabona biza pha neentloni kulo nyaka. Besigqibele nenze gqabe rhandisukolisa iveni kodwa foni ndibhajisiwe ndinomqulo obonayo into yoba ndinawugoduka. Kodwa ndiphumele man. Ndimdala sathi. Ndibhajisiwe man. Bendiyibona ikhweza le nto. Ndaphinda ndaqonda ncima andiyazi bibheka ngapha uba ndiqabe. Xa ndigqiba ke into zam ndiyaqabeleka ngoku ndiyokroba kweli cala ndicimba uba ndiyakula. Xa ndithi ndibone seyikufuphi ndathixo khange ndidlule ndodlula kuthiwa akudluli into kubiwe qha kuthiwa bheka ngapha. Hayi ndizifumana into ezininzi ezibiza igama lam kodwa kuzafuneka ndithathe izinto ezibiza igama lam ndizinike abantu ngoba nguwe ubulapha. Ityala asho zikhula ngamaqhinga etasini funa kodwa kawuyekele ujwarha aphathele veni. You hear the cold start? Huh? Did you hear that cold start? What? Did you hear that cold start? So like a C63. Evo nawo bakhona yena ayingathi ngumntu obhinqileyo enezinto nyama. Like a female or thing. Why? Emotional. So it's not gonna give a problem. After he put that wire on. Katra. Foni nigeza kanti indoda kodwa sekhona ayibonisa ingxaki. Kodwa ndibophelele. You keep it there inside. Then if something happens, call me. I'll tell you. Do this. You must just call me when you go to the cherry also then. Fonini. Uthi lo mfuma ke ndihambe. Ingabe ndilibele ukuthi hayi bekuthe ugqwelisa kwami. Mandihambe ndibomba izawunzani. Uba yenza into ngizavele ndimkhwaze kulo ndawo ndikuya fika. Kodwa ke ngokuphatha kwakhe nobona ukuthi ayizobana ngxaki okusuka apho zasandixelela uba mandenzeni ndizibonile ke into ebezenzini sayibona ke nale ndawo ibifelithola bake intambo enye le iye yaxobuka yacinezela ke ngoku kwenye indawo yokufamba khangithatha yathatha umbane ke ngoku kwalapho ke ngoku utsha kwazo ezofuse like ininzi into kodwa iyaduma imoto ndiyahamba. Foni ndibophelele kanza uphuma kanene ndikhumbula uba lo mfo ebehlabile udumo. Foni uzitsho kakuhle foni. Elapha endlini. Nenhloko ndiphinde ndiyipakishe. Inhloko yakho ivuthiwe. Yabanda. Yabona ke ngoku siyathetha pakisha mfowabo masama. Foni leyapholi yeze ngone sayitya kasifika erhini. Kinti xa ndihamba nehlungu likhupha amehlo namalwimi. Kuba ukhuphe ilwimi. Liphekwa ngubani? Ukhuphe ilwimi yo. Fonini uba amanqathe yakho ayingozi ndiwabona ngoku awadiki wava kudala uba fonini yozela ngoku ngenxa yawo. Angibe nani ifoni ibindlebe isenazo nempumlo hayi kugqityiwe. Iseyakho isapheleleke kuba ndihamba nehlungu liqale likhetha amalwimi. Nothi esithutha sowuqabela elalini nobe sekurhatyela foni kodwa ndithe nto kufika elalini afike ophele behluta imali. Ayiboni fike uphele epheza mpela foni umqhele uphambili ngamandla hayi nje indawo odlala kodwa ndingenile. Ujongile ba ugxidi kwentweni fundi. Udumo lime ngothi utheni ujonge into zam. Oko lo mfo besithi akasoyiko silingene esingamadoda elali makajiyele ngaphambili ke ngoku uthi yena into ayithandayo uvusela umntu ongaseli umnika inyama enele aphume ecaleni. Alikoyiki kwezi. Awukoyiki na. Wembomba hayi yenele le inyama futhi sibabini sihlukuhlekile kakuhle ngoma isaba siyiqhuba. Unto yokuba uzandigcwalisa usuzu qa. Awusithi khangela phaya. Unte uzilingene. Khangela phaya. Ebona ude uhamba ndiba nobhele senento ayithethayo kodwa bajonga man. Ithi jonga bodi. ithi What is it? ithi ndimdala sathi. Anganye be. Aqebela mina ngolo qebele. Thina Anafitla ngoku. uthina. Ebona endleleni egodikaya kwenzeke yona nto ivele yabetha kwangena nokutya ke ngokomzuzu. Kodwa ke ndabe naxela into yoba ndabe ndiyibona into eyenzekayo uba ke kuzafuneka xa ndimise ingqondo yam kule nto ndikuyo. Ndithe ebusuku xa ndibuya ndamisa ndiyochama ndawisa ifowuni. Ngoxa ndiyiwisa ndafumanisa uba zawuwela bhele ethubeni. Ndafumanisa uba ke ngoku ndihamba xa sendikhwele emoto ndihamba. Heyi xa ndihamba ndiyazikhangela uba iple fowuni ndafumanisa ndiyifumana xa ndiguqowe ndiyoyikhangela nantsi ikhala phantsi xa ndiyethi yho konake lokufa kufikile. Fonini ube nalaa nto ithi eyenzekile into iyafana nedalwe ngoba ke ndizawude ndithini kodwa mandilungise nje ingqondo yam ngeendonga zenyaniso. Ndivula ndagqiba ndahamba. Ndihamba phezu kwayo
andiyazi kubiza kulungiseka nawe lagqibeka imdawo okanye ndawubona ngoku xa ndifikile kodwa kwangoku nginamsebenzi awuqhuba ngale nto ikhoyo kodwa ke ndifuna ujonga into ngenyaniso uba ngomso ndifuna uke ndiwukhangela uba ayinawufumana zimbilila mani kwezi nto zimane zijika zemizingela ngomso ekuseni ndifuna uvukela kwezi Avo mbone le nto ubetha inyoka ushiya amathamba ayongawatshisanga vo nenza isimbonono mani imane ikhala ucaba iyaphina. Iindonga zenza loo ndiyifunayo mani ndihambe ndozibeka ndibeke emgidini phakathi kwabantu. Fone itshesijwile kodwa kunzima ayicofeki ndabona ndobeka iindonga zam ndamfika yakhala uba kunzima uba nomcimbi. Uba nomcimbi. Ngiqaphele lowo andikashushu ushusha ngomsuku Bomba uzasihoya uba simgezelanga ngoba ucacile uba uzasihoya nyanga kodwa kuyimosha ngosafaka udyakalashe endlini nawe ungandifaka emkhenkceni naye izawuphela kodwa ikhona le mani ihlala fona ufumana sibunomvandedwa kawuhleli phakathi kwabantu ucinga wedwa umane ubalisa le nto inye ngathi kuthiwa ithatha intokazi yakho kweento zimbini zinokwenzeka hayi fondini konakele mani kodwa into enawufumana inyama yaphuma yonke loo nto ngendlebe kuthi gqi ujola kodwa fanele ndilale ityebile mani isenele ujola fanele ndihamba ndimbone oko ndifikile ndizoqala umbona ngoku. Hayi lalityebile foni yho isilingene futhi kodwa ingathi iyazoneza. Ujola ungahlali endlini unomcimbi singabala bade kuhamba umkhengo. Simlinge amadodelali. Ujola udyakalashe umane uzikroba esikrobeni uyaphumela anawulala enxibe ihlangu tu. Vone nenyama simane siyitya kangangoba zifuna siphinde siyoyithoba ngeqhiliwe vone ibiyenyo zezindala imnyama. Yenza kamnandi kodwa yenza kamnandi tata nyani. Akayinkonkosisa. Yayibona zinto nje. Vone leni ngomuntu uyayifuna le nto ndiyale ndingakuleni uba ukho le nkolelo uba yehla ngemilenze kodwa vone uyifumene ubomi imincili uzawutsiba ngaba kobuhlandi ngoba kaloku uthi namhlanje kuzakwaziwana into amdwareyidi ibe nemincili ethi fonini uzawuthi xa ibuza uba bekutheni uzube nje ngokuthi undigqibele nto inje. Itsho kulaa ndawo uhlomna kwethu. Oh yeah. The Georges. Selinikwe foni lize singamadodelali uba ngoku uza kophula impahla emfutshane silifuni kiyeza saselifumene namazwi sasiwafumene. Evone ubhele beke wahlatywa abantu nayo ke behamba nomnye umfo uyayibalisa le nto yakuba vone iphile le ntwana ungayijonga ingcondo akukhatywayo. Evone thiye sahlile apha singqengqile kwakumfoti uneenyusi waye ngaziphinde sibombeke emasithuthi amadoda sihambeni. Kwamadoda athi fundi naneenyosi yam. Mna ndikhuphe zonyosi. Evoneni sihambe siyofika phaa kha umajayiva nanobhidwa ngumqhelo okanye kwenzeka ntoni na kodwa zimbhidile ezi nyosi uthetha ngoba zisecamu kwesibhlayi isibhlayi esincinci unina wasigqitha ezibhlayini asiboni nyosi ezingenayo hayi sincama vone masithutheni sibuyele nemgidini yabo uphinde uzapha uphinde usixelele xa sikhona uba nazi eza nyosi ujola uyakhala vona. Aw, Ziyahlabangula udinadros moshimntu. Into zethu. Eve nje ujola ephele sakhe ndifike singabethwa fa singacenga usiginci vona. Ivonini nezo siginci sibetha ingoma zamakhwenkwe nyhani fa kwethi yakhala engqanqula umyasika inimba. Ave nje kakuhle mona ungabi nani kodwa zasibetha mali siginqa zisicingi funa sotya amanzi amdaka ngapha kwendle ngoba uyarhatyela ngoba ifama sigoduka. Yanzelekile mna. Yethu Aze utyile umgidi kakuhle hayi indaba odlala. Ayilo bali ifundini kodwa ke ngoku hayi noko. Sewungamarhatya fondini bafamba siyolala fondini. Uthe urhatyela nabo ma wasatsho odwa ngoku ndiva neengoma zitshintshile ngoku zezi zakudala. Uthe yawuthi ingoma amadodelana ndaqonda kakuhle.
Bone manje into zamarhatya kuyaze emnyango into ngenyani sijamile phaa ijazi ntambo. Eboneni ngelaa hlobo bendenza uvuka ngalo mani ndizidele ezingubo ndizikhaphe ndiyozame mbila mani ngale into ngenyaniso uba ndiyafuna uba yenzini lapha uwayo phambi kokuba ndihambe. Avoni kule mimango sekumzuzu ndagqibela uhamba kwasehlathini apha. Yho ndizingele kule mimango kakhulu. Kungekho cebo ndingalizamanga uzingela apha awuphumeli tu. Umzuzu ndagqibela uhamba kule ndlela. Yho ndikhule ndizingela kule ndlela ndihamba apha qho. Qha ngendlela zokuzingela zethu ngexesha kwakunyanzeleka uba sibaleke sihle sinyuka kule ndlela. Fumanise uba sigqabela kule ndlela qhonye kwakazi. Ngoku mincela udibana naye apha endleleni ndayiqabela kodwa uyibone ngenye ixesha ungenzi nto ungakwazi ufika. Ndale ndane-crossbow nayo zange isebenze ncam ngoba uyabona uxineka awunawuzukwazi ukuthi uyibona ngapha kwemithi ube ucimba uzawujonga uzayifaka emva kwekhwapha ngodolo. Efuna ezazwela umsilalo into yazwela ithi xa liqala uvele ilanga liqala ungathi liyachakameleka sibe zihleli phaa phandle funeka ube kudala sewuhleli wena zithi ziphuma nje zichopha ubuzijongile kwelona xesha. Xa liqala ilanga uvela ube kanti sokulapha phezu kwala matye uzawufika zithe thande but zininzi gqwelisa kwam zininzi kakhulu. Ugqibela kwam kudala ke uthi xa uqala uvela kulaa matye okuqala ufumanise uba zikhona ngoku isimanga ke yandethusa uba ndizibone kodwa ke ndithi ndihamba ndidibana netolofiyana bombi yakhethe kandinawudlula foni. Xa ndiqala ukuphosa amehlo kula matye aphaa kude hayi mani azibonakali into ziyephi ndiboma hayi mani zithe phambili phaa kodwa kusondeleni hayi mani ndide ndifike ndawusondela boma efane kuzawufuna ndithi cwangu ndizama usondela into yoba ndihlale kakuhle ndilini kodwa andinawudlula kule dolofiya tu. Efone sendivela ngokwapha kuzo kodwa kufuneka ndilicorha mhlawumbi ndikhangela indawo ohlala ndijonge nawukhe. Fonini inkathazo yalo mfo into yokuqala ngameva ube kogqitha ameva uzawugqitha ameva kodwa fonini into engathi utyilekese ziphuma ngendlebe uba ngathi lokuqala elesiqala libize lesibini elesibini libize lesithathu. Fonini yawuthi uphakamisa intloko uba ungondliwa ko yonke yakho ngalamagxolo akho xa inkathazo iqala apho ke ngoku zuyitye kakhulu nje bekubiza nje naphaa ngemva ifike ivale phaa yenza into eqinileyo engaphumeli kwanto. Inkathazo kwisibhedlele salapha sinombhalo uthi akancede umntu oqingwe yitolofini. Yho andiyazi bona itolofini iyawuze ikuthume ngoba seyikhetheka xa neqona nabalimi hayi ingakuthuma ngoba xa uqalithele lokuqala uhamba ungathi abe manintsi liyathuma elinye libizo elinye suke liphuma endlebe mangityileke. Makube ke zathutha ngoba ndidla ngokuthi xa ndime kule ndawo ndizibone nazo zikhweza phaa kulaa matye okanye ke zibhekele ngoba funa azibonakali ngoku kodwa nendawo sondela fumanise uba azikho nakulaa noba zikaphumi ke kusekusasa. Makube ke azikaphumi zifuna ucamelela ngoba andikaboni mo ndisahleli andikaboni. Fonini indawo ndiyonazi azisibhozo zininzi ngaphezu koko kodwa zichakamele xa liphuma kakuhle nje ilanga qonda kwatsha sidibene okuva kufikile ngoku uzawufuna xa ndilunge kodwa zifuna usondela. Seziphumile zikhona nazi ndiyazibona ekudeni phaa zininzi. Fonele ke ndingani ndiyasondela ziyazibheka phaa zondele zibheke phaa ndibonga mandihlale ndilinde nam ndilinde phaa ngaphesheya ndizijonge hayi ndilungise ndizole ndiboma hayi ndenelisekile ngoku ndingathumela uba ndiyafuna nangoku ethubeni ingena into ngenyani zofuna utshiva imithi namatye ngento funi xa emveni koko konakele ubeke kwatsho kwakanye azimka zonke ezindululo. Ingena into ngenyaniso kowayo elalini kowayo ayivundeni enza kakuhle mani yathatha yanye kusafuna ndiphinde ndiqwalasele kwanza ukufuna ndibone ezinye ngoba ndiyiwisile le uzafuna nto yigangatho. Ivoni into yawuchitha iyeza kowaya ndabona hayi ndanga ngatshiva imithi ngentsonyama kwenzekile intsonyama iyifumeneyo into ngenyaniso naphina apha elizweni ngaya kuloo ndawo kuthiwa kuyayika qha kaziphinde zime mantu. Hayi ifumene intsonyama yakwayo ngoku ingaphuma iye naphina apha elizweni hayi inza nto efunekayo funi yho hayi qha into zifuna uzola ube nomonde uzibukele ihambe ithi yawuzola ungene kuyo. Fanele njengoba ndiyokuchola nje akuxinene phantsi kwalaa ndawo uhamba amadolo. Funa ndichole le ndawo ngofundini kwela ndizophuma ndihambe ekade kube shushu. Ivona umbilini wobulala inyamakazi ungayifumani ngoba ngondiyibona uba iwile phaa iwela apha ezantsi kodwa ndiyifumani ngelingeni ndoyifumana kule ndawo ixineneyo. Fonini bese ndiqonda uba andixoli ngoba ndikholwa kubulala into ndingayifumani ngondiyifumene noko foni khona umhluzi endizawubeka phaa
Wena enye inkathazo kweli cala ufuna udlala gqitha edlaleni uzawuthi udibana nento ezirhubuluzayo ngoba kaloku azigcanyelwa zimbila uphele la ngoba foni hayi ingxaki le funa ndithethe ndihambe xa funa uphuma kunyuko wokoko. Hayi inzima kule ndawo nje amadolo iyasebenzisa nonza inyamezelo ake nonza uqabela msinyana ngaphezulu xa unandenyuke amandla. Wena uboma ukabiphi nje busenyuka apho usezawuphinda unyuke nangaphezulu phaya. Yona nto ngoku xa selinyukela ngazinyoke yona ngxaki ndiyicinga kodwa nandijilo. Jilo nathi unyaka lo andijilo nalo nyawo into ngenyaniso andijilo. Foni mema ngonamagama endikhule kuwoqinqa mntwana kodwa nandinyuka apha qho nandizingela apha ixesha elininzi. Uzawuvakala kodwa akunani izawandikhuqa ngesifuba ndiqabela kodwa hayi imimango yam ndikhule ndihamba apha ayinamsebenzi ndizawuqabela phezulu. Funeka xa ucenga le mimango ungahambi usima uhambe qha ukoko ngoba uzawuthi wawuma uva yuke uyavakala nganibuvele wahamba ukuthi uyowuqabela ngaphezulu akuvakali ncam kodwa manje noba ungatshonga ngaphi uyenyuka qha uyofika endlini. Yenyuka kodwa hayi sendiqabela senokufuphi gqithe ekuqabeleni. Foni wawuqabela ibe ngathi khange usokola ubomba ungaphinda wehle kodwa foni sendiqabela. Qabelekile ndiqabelela ngoku yho ndiyakhululeka yho. Foni le nto ifuna amanzi okuqala akhupha yonke into nevuma nantoni nemveni koko hayi izawulunga le nto wena ubophe ngento ubopha ngazo. Ngoku into ezawenzeka uzawufuneka ibile ubila kwayo ikhuphela vumba lamanzi okuqala emveni kwala manzi okuqala hayi ke ndiyibophe kodwa ke ndinawo amafutha akhoyo am sase ndiyibophe ndiyiyeke iphole ndihambe ndiye edolophini ndiyoqalisa into ezimbalwa phinde ndibuye ndize kweli cala apha elalini ndiyazi ke ngoba andinanto indikhupha endisokolisayo ndiyifumane xa seyibanga. Foni ingancinci mani ngokomzimba kodwa kuyacaba iyazalana nendlovu nanganjani ngoba foni incasa yona hayi yendlovu kucacile. Eyokwazi ayilinde iphole yandiqomba besawube siphinde sikwazi ngoba angaziyilinde nda into eyawulunga apha sayicada sayifakula amanqatha ebhesi bendike ndawafumana. Efondini ayibuza imvelaphi mani ngeli hlobo emnandi engalo ungazivele uqomba ungayidela le nto uhlapha uyowutshona apha ezantsi uphinde ubuye nazo noma foni ungabuya neembili ezintathu andicinga na ukwazi unyuka pha. Indanga imbili ungafuna uyoyikhangela ubunoyiva uvele nyama hayi ungafuna uyozikhangela funa ubuza uba zishiyeleni noba ntlanu khe senza ibhaqolo mani iyasabela yawuphekwa. Abelaleni kwinto endikhule ndiyibona emizini efuyileyo ubinto uyifile okanye ityiwe ezi zinto okanye yonzakele funeka ityiwe okanye iphele izinja. Kukho isiko lento ethandwayo ngabantu abafuyileyo elithi ukuba into yakho useyifile noba igusha noma yintoni ayilahlwa laa nto yombelwa iyaxhelwa ngoba iphela izinja uyityiwe amakhwenkwe isilwanyana esifile emzini siphela amakhwenkwe. Ndinaloo nto yengo ndithi into ngenyaniso xa izawusebenza ngolu hlobo noba kusembile noba kusentweni namayityiwe inyamakazi into ngenyaniso izawuba nesidima emveni koko uzawubona uba kuzawenzeka ntoni na. Ewe ibininzi into ibisenzeka apha emini ndanyanzeleka into yoba mandilale ndihamba ndizazikhabe ekuseni apha endlini nangoku efowunini ndikhaba umbethe ngoku ekuseni. Fonini ekufanelekile mani ndizikhabile ngentseni ngoba ke ndiye ndaphela ndiqonda uba hayi mani bezikhona iingxaki ezikhoyo eziliqela uyabo umzekelo nalapha bekho umntu obekhe wabetheka Fondini eyibuhlungu nanto yovuzelwa yisampu usezilalini uzawufika njani edolophini safane sazama utywini imini yonke izona hayi ke no kusasa mna ndizawuvuka ndinangxaki kodwa siyizamile khange siphumele nalapho kodwa ke sizamile umzamo wona siwuzamile xa ndizabatsala bathi hayi sebemkile bayifumene into yokuhamba ngoba uzawufuna ndizikhabe ndikulaa gqibeka Fondini. Fonini le nto yenzekileyo wona nje ngomphanga kodwa ke umphanga ufika udlule mani kukhulu izilo. Ngenile le gqibeka Fondini kodwa ke into emasifane ngayo inye kukho into engazikwenzeka yile ukuba konakele zonke izinto maniqale kuzo mani izinto zezikipa neentoni kuzafuneka zibuye umva ngoku ngoba kaloku undoqo lo kubangela into yobana ngakwenzeke ngaye uphambili kuzafuneka noba kuthiwa yimalini ayinamsebenzi zabo awuthathi nje ndiyikhwelise enqwelweni noba iyachama noba iyaluma Fondini kuzawufuneka ikhwele enqwelweni okunye ke ngoku uzawube kulandele mhlawumbi emva kobusika ngoba ke izawuba nzima ngoku le nto yonke le nto bendiyilungisile ndiqomba into ngasemgqubeni zazikhupha azizukwazi uphuma ngoku kodwa ubhele utsho kakuhle mani wayithetha le nto wathi kodwa ekugqibeleni
awugqibela mna manisatana ndimdala mna. Ondini ndingandi inkwenkwe ebheke engcibini ndizingxamile amahlathi atshile funa akho nto ndinoyenza yonke ezinye izinto funa zimile zawube zikhululeka into ebalulekileyo uba makulungele umva kanti usebenzisa mawukhabe usima into endiyisebenzayo umphambili nezi zinto bezilapha phakathi kuyo kwenzekile ke nyhani ngehlobo ndifuna ngalo lilonke undoqo ulungile kodwa inkathazo iseyileyo yoba ngemva kodwa umva ndiwusebenzisi mna nasentweni ndisebenzisa umphambili okangoma kusebenzeke ngoku le ndawo isebenzayo ngemva mayisebenze enye nenye ngemva ngendawo uba ndifumene qha izinto bendizifuna zonke into bendizifaka bezigcwele kwakule ngoku ndizifumene akunamsebenzi ke makuqhubeke kuye phambili. Yabonini zonke izo nto zawulunga mandithuthe ndinyuka apha mani kule mimango ngasendle zikhona iingxakana endizazifunayo neendawo zozingela ezingapha ngasendle kodwa ke lo mzuzu masidibane kwidinga elilandelayo into onoyenza unowucofa qha ezi zinto uzazibuzibophelele.